Армысыздар, ханымдар мен мырзалар, менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Бұдын деген сөз көне сөзіміз. Бұл сөз көктүрік ата-бабаларымыздың кезінде қолданыста болған. Ол ата-бабаларымыз аты шулы, даңқы мол, ұлылығы зор. Сондай біздің мақтан тұтатын ата бабаларымыз. Сол көптүрік бабаларымыздың тілінде қолданыста болған сөз бұдын. Ол халық деген мағынаны білдіреді. Қазіргі кезге жеткен ел деген сөздің мағынасы ол кезде, ол көнеде империя, яғни держава деген мағынаны білдіреді. Осы сөзді, бұдын деген сөзді қайта қолданысқа кіргізуіміз керек. Ол біздің ұрпақтық міндетіміз, ұлы бабаларымыздың алдында. Ол біздің ұрпақтық парызымыз, өйткені көптүрік бабаларымыз өте әр уақытта бабаларымыз. Олардың қолдауы бізге келсе, бәрі жақсы болады. Соны білуіміз керек. Осымен сау болыңыздар, ағайын.